Sizlere çağımızın en önemli sorunlarından biri olan horlama ve uyku apnesiyle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Özellikle eşlerin kavga dövüş etmesine, boşanmasına kadar varan bu horlama ve apne hastalıkları sanıldığı kadar magazinsel değil, hayati bir konuda olabilir. Gerçekten uyku apnesiyle hayatını kaybeden hastalar, uykuda ölümler, kalp krizleri son yıllarda artmıştır. Bu horlama dediğimiz bir gürültülü uyku, uykuda nefes verirken nefesin bir engele çarpıp gürültü çıkarması oldukça basit bir olay da olabilir. Yorgun olduğumuz bir dönemde, alkol alınan dönemlerde hemen herkes bunu tecrübe edebilir. Ama horlaması çok şiddetli, uzun sürenler, gürültülü horlayanlar, uykuda nefesinin kesildiğine eşi, ailesi tanık olanlar bu konuda dikkatli olmalıdır. Horlama basit bir problemken uyku apnesi çok önemlidir. Uyku apnesi, uykuda nefesimizin 10 saniyeden fazla kesilmesi ve bunun birkaç kez tekrarlamasıdır. Ki bu aşamada kalbe, akciğere ciddi anlamda yük binmesi bizim için uyarıcı olmalıdır. Bu kalbin, akciğerin yük altında kalması da erken yaşta kalp hastalıklarını ve erken kalp krizini davetiyesi olabilir. Bu nedenle bu tarz şikayetleri olan hastaların mutlaka ince, yumuşak kameralarla burundan boğaz, geniz, yutak, gırtlak, bütün hava yolunun incelenmesiyle değerlendirilmesi gerekir. Buna ek olarak bir uyku testi yapılması gerekir ki hasta bir akşam hastanede misafir edilir. Hastanede uyurken oksijen ve nefes değerleri ölçülerek gece kaç kez nefesi kesiliyor, bunlar kaç saniye sürüyor, oksijen ne kadar düşüyor, bu kriterler bu testte ortaya çıkar ve hastanın herhangi bir tedaviye ihtiyaç olup olmadığı belirlenir. CPAP dediğimiz basınçlı hava, BiPAP basınçlı hava tedavileri yanı sıra cerrahi müdahalelerle burunda, boğazda, genizde, yutakta hava yolunu engelleyen problemlerin ameliyatla çözülmesiyle de hastalar sağlığına kavuşur. Öncelikle bu konuda hastaların önlem alması gereken konular kilo vermek, sigara içmemek, hareketli olmak, alkol tüketmemektir. Bunlara dikkat edip uyku apnesi başlamadan önlem almanızı tavsiye ediyorum.